Yan natin jote. Palaki natin. Yan, idol natin ng barbecuehan. Yan, natutok ko. Yan. Mga idol, magandang umaga dyan. Nandyan naman si idol. Magandang umaga dyan. Yan si idol, dumating na yung sakyan nila. Live Pagadian City, good morning. Live tayo Quezon City. Good morning idol. Good morning, sabi ni idol. Kumusta idol? Idol naman sa pagmamahal, usay pag-ibig na lang, pag-ibig na lang kitang iibigin mo ako, iibigin kita sa pagmamahalan mo. Yan natin.